Hello, my lovely people. It's your Igbo girl, the Ototayo, wey dey bring una ogbonge news all across the world, especially Nigeria. Oya na gbase, make una gather your man, yarn una the tori as e dey hot. So, guys, today news we wan talk about the happening now wey e dey for Nigeria concerning Muslim issue and Christian issue. The Muslim Rights Concern wey dem dey call MURIC, their director and the founder wey dem dey call Professor Ishaq Akintola, on Monday wey be on the 2nd of August 2021, e don come come outside come talk concerning wetin Christian dey talk say na their time now to produce president. The Christian Association of Nigeria wey dem dey call CAN, their president don come outside come talk say na time of Christian to produce president for 2023. So the director of MURIC come do wetin, answer dem say as e stand now, no be time of Christian to produce president, because dem believe say e never reach Christian turn to produce president for Nigeria, say dem go wait for their turn. So MURIC come talk say if you go by calculation, calculate am from civil war come from 1990s dey come, you go see say na Christians dey rule since. Yar'Adua only enter for only 3 years. Na only Buhari wan complete him years for the seat. So e never reach the time wey Christian go cry come outside say na dem wan produce president. The Muslim need to rule Nigeria one month time before dem fit do wetin, consider the Christian. So as e stand now, Christians dem dey cheat Muslim for 2 or 4 years. So Muslim need to do wetin, complete this their years before dem fit do wetin, look to Christian. MURIC director come talk say e no talk make Christian no rule. Christian go rule as president for Nigeria, but make dem wait for their turn. Say as e stand now, dem beg Christian make dem stop all this demand, all those things wey dem dey do, and make dem wait for their turn. So guys, that one come bring us to our topic for today. So now we know the ruling wey dem dey rule for the country na about Christian and Muslim religion. If you go everywhere for the whole world, you go see say religion na private thing, except say na only Nigeria you go take dey see different kind of things. Yeye dey smell dot it. Na very set of confusing people na we just get. Imagine wetin dey bother them as e stand now. See wetin dey bother them. Presidency for 2023, wey you never know whether you go live reach that time to even witness it. The matter wey e dey your hand now, you no fit settle am. You dey wait for 2023 matter. Dem no care about how dem go fit take elect better or competent leader for the position. That one no bother them. Now now, the country don turn to poverty capital of the world. That one no bother them. Dem dey talk of Muslim, Christian. The Muslim wey e dey there, wetin e don achieve? The Christian wey e don dey before, wetin dem don do? So the thing dey even dey pain me anytime when I dey see all this cleric, dem go come outside dey talk wetin dem no suppose talk. Christian enter, e no do anything. Muslim wey e dey now, nothing. Then dem dey talk of how Christian and Muslim wan take enter. Dem no talk of how to put the right person wey go fit push the country go forward. No be when you get country to rule you go come and talk all this one. You dey see crisis everywhere, misunderstanding, confusion dey everywhere, and una dey come outside dey talk who go rule, who no go rule. Make you know say the country e don jakpata. Their face sef dey even resemble the Nigeria problem. In short, na dem be the Nigeria problem wey people dey face, because na dem dey put all this kind Christian, Muslims of a thing wey make everywhere dey scatter so, make people dey reason tribalism everywhere. Muslim and Christian, they suppose be one because they dey serve the same God. You can serve your God, me I serve my God, no problem. So far we dey in peace. But the leaders, na dem dey put wahala between people, make dem know say you be Christian, I be Muslim, we no be the same. Difference dey o. You need to be wise for where Muslim dey, you need to be wise for where Christian dey, which is not supposed to be so. Whether Christian rule, whether Muslim rule, the important be say na person wey go fit make the country better, wey go fit feel the pains of people, Nigerians, wey go fit make people get work, remove people from poverty, give them security, make the country a better place for them. Na that one matter. Whether Christian, Muslim, e no matter. Na only Nigeria you go take see say religion na problem. Go other countries, you will not see it that way. Nigeria, Christian no go enter Muslim house, Muslim no go enter Christian house. So guys, the matter e vex me, e just tire me now. I say make I do wetin, come let una know wetin you see concerning this issue. Write it down in the comment section. Stay safe and expect more ogbonge update news.